Breaking news ma pud ocor can ma dyaka-ni nyuto ka maleng ni ngwen otyeko cwer labongo yece ki kabedo ma kilwongo ni Nam Odiyo. Nam Odiyo obedo kabedo acel ma nonge i Agago District ma tye ki tung Adilang Sub-County. Gin-ni kono dano ma kunnu giwaco ni onongo ma naka yang pe otimme dok cwiny dano tye ka poto ni Nen calo obedo twon agwok madit mada. Waloko ki ladit Rwot Casimiro ma en tye i kin jo mumiyo ripot. Cako cwer ca adi? Cawa 11. Cawa 11 me odiko dong. Ee, me kwar piny ocok cawa 12 ma cweyo labongo yece. Ee. Kilwongo ni aribo eh? Ee, mito aribo. Oh, aribo ni Conne mere bene en co, en cwer en caa 11. En cawane pe olokke gire, ento kit me cwer kwede dong okelo lok. Yece dok peke. En onongo. Ayela pe dong, wan dong waloko iye diki. Ayela pe, waloko iye diki dong. Aya. Ber. Lok pa ladit acel ma nyinge Okot Santo ma en bene obedo ki ur i kom gin-ni, kun omoko waco ni gin-ni ocwer ca 11 me dyewor, ma waco ni biye mukene weng ocwer maber ki yece kit ma jwi-ni, ento biye ma ocwer labongo yece en aye obedo biye ma romo aryo keken. Eni-ni kono tye gin ma wabineno ni Rwot Kacimiru diko adika-ni oloko iye. Ka kot gene gwok ki kunu ci nongo en oloko gin me aloka i kom ngwen meno ni, ci gwok ngo? Dano kubinyo ocoko iye ci gicam. Oo, ma nyutti dano romo bino coko iye ka ci gin obedo akote. Ee. Ci gicamo. Ee. Ayela pe do ladit aye ni nyanga. Eh? Ladit onyanga. En en Rwot kany emi ringo wacca do. Ok. Ayela pe. Eh. Mm. Yam pud pe waneno. Ma inaka yam gin pe otime kara. Eh, pud acikki me timone enu. So kit yece mo naka acel obedo pe ki i biye aryo? Yece mo peke i kome matwal naka acel, yec ngat nongo pe, biye ma romo aryo keken ba, ento biye mukene gire tye ki yece, ento biye aryo nongo keken aye yec, yec ngat mo tye iye ni peke iye. Eh. Ci dong gine, kabedo eni kilwongo ni Nam Odiyo. Eh. Ok, en, en, en nongo an aniang dok iwaca ni kilwongo ni odiyo keken. Nam odiyo, nam odiyo tye i Agago, i Adilang. In nyingi anga? An nyinga kilwongo Okot Santos. Ee, Okot Santos. Ee. Ayelo pe, an apwoyo matek Okot Santos. Ee. Mm. In pe wutem catone kit adwonwu tye malo-ni, gwok cing mogo gin mo dong tye ma mitte iye, ci wunianga wa kede. Ayelo pe. En eno. Ki dong bene wabitimo research ka ci scientific reason mo romo bedo tye iye. Man ki mukene pud bibino mapol ata i Acholi Pro Evo TV. Ka itye subscribed ibinongone. Apwoyo.